atuang kampei bang hei tingkum kanei tang the. Kummei tiki kamei hei nthay mak khe. Kapuang puang e tiki kapuang tei nzu ngam the. Kum tina pupouc nunc rui dincloumei tuang thiak khou, ti hei kaphey suai tii nsuai puni the. Kumna kata phey suai tii nsuailouna tingkhum khat kanei zauc puni. Kummei ganv khou kamei nthay mak ge tw thu kata gay ganv puni the. Tii nsuailou puni the. Kumna kata tingkum khat kanei zauc puni. Nthay mak ge tw thu gay ganv puni the. Meic guayna ta Khrista zanc khou riulou e. Kumna sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina panty kathanc, tingmei kathanc gaymei tiilou dana sei aniu kabam baih baihna bam khwan sini. Asei mi tuang media through khou ruina Ravguangc tuang gaychamv hei aniu chu tow dan cham khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta reyliangmei khou Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Zaucna bammei maansei guayna ne sei aniu meic guayna suaihiam laa tuangmei tuang tingmik sw khou na kumna kariatlou ni e. Aniu kandih khou lungcna bammei maansei guayna ti hei ntaw hei aniu zaucmei ganv khou, nang rui asei nang tuang taanv, nang tuang panty khou taanv akhat taanc bammei tei kathay laatow khou nang taanc bam tuang the. Sei business swna bammei hei ni nang tuang pat lana, nang tuang business tei daic thau khang gay pat khang nang karam bam tuang e. Hei tangv khou rui nang asei hei khouringh khou na nruayna bammei maansei hei ne, khouringh khou na tei kana kingkiu pat lana, nang tuang khouringh tei kalun kacha gay ruina kingkiu pat khang nang rui tamhmei the kathay gayna laatow khang nang tuang taanv thay tei. Nang sei latrik laisu nchamna bammei, nang kandih tuang ningting taanvna bammei hei ne, sei hei sangmei daihmei ningting takmei cha patna nang tuang panty khou nang rui sei schoolmei na sei ryanrana nchamlou bammei tuang taanv thay tei laatow khang twmei aniu maansei guay tamhmei machunmei the ti tuang e. Nang sei kailau taanvna bammei, sei farm taanvna bammei maansei azuh pey ni nai e. Kamla linglou bam nuh e, mango, mba thay linglou bam nuh e, how linglou bam nuh e. Nang rui ling keylou kamei tuang farm khou tei, nang rui ling keylou kamei tuang tingthay bang tei mi tu kathay nthay ni nthay mak ni kai mak khe tei nang linglou khou la gay ni ning e. Tiki mi tuang kamla bang hei ling keylou ra kathay ndei gaymei nthay khang, kathay daihmei nthay khang, how bang hei how zuang daihmei pat khang, how kasi ndei gaymei tuang how pat khang, mi hei aniu guay rui machunmei tamhmei the, lanimei the ti tuang e. Maansei tuang zat thangc samei ganv khou kalam thu nang rui ling keylou kamei tuang nang laupou ti khou rui nang tuang taanv thay tei nang suai mana nang latumei ta nang kahaw liangmei nang tuang expectation, nang tuang rigunmei hei tei the ti tuang e. Kumna asei aniu bumaengh zat thangc Christian tuang panty khou zaucmei ganv khou aniu tuang panty khou ne Ravguangc rui aniu guay ti hei sw kandiu khang lanimei kala dou nang rui ling keylou kamei tuang kamla thay tei kathay gaymei, ndei gaymei, kathay nthay kandiu khang lanimei tei kum Ravguangc rui ne sei aniu lwmloumei maansei nunc guay tuang panty khou hei nang tuang thay gaymei nthay kandiu khang Ravguangc rui machunmei lanimei kahawmei the ti tuang e. Kummei zaeng khou sei hei aniu meic guayna khou ai rui sa towlou nimei tuang lat bam thu, kathay nthay makmei tuang thing bang tuang panty khou rui sei aniu para laa zauc khou ti tuang e. Luk 13 tuang 6 khou rui 9 tei ai meic guayna khang kumna pa palou ni e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi tuang mbaanv kandih khou katuang ministry sw ta bammei ganv khou kaziap nunc guay khou ramei tei kathei lay luan ramei maansei nunc guay khou kamei rui para peyna nchamlou e. Latgiam zay lana sa kidaloumei maansei guay rui kabah thay chui kandiu khang saloumei tuang lat bam e ni aniu guay how e. Khoutei Jisu rui mi latgiam hei sa the. Meic ganv khat rui katuang pikuan khou tadut bang akhat linglou the. Kumna kamei rui kathay nthay buni zauh khang guang pwkhou kathay khat sini mak khe. Khoutei mi tadut bang hei kathay nai buni twna guang zauc bammei tingkum kathumh tang the. Tiki kathay khat sini how mak khe. Mi hei daw ganv tho, tabui sw khang mi hei rui kandih sw maan bam nina cho? Twna pikuan taanvmeipu khou tei sa the. Kaipouc, asei kumna thu bam kandiu ho. Kabang dang tei chau hangna, chabalouna kasiamh ni he. Nkun kiu, nthaipui the gay the. Nthai mak ge thei thu, gay ganv tho twna mipu tei rui daw the. Mi Poubauhmei Jisu Khrista rui latgiam swna tadut bang akhat linglou lana, tadut bang tei nthiam san thung guay kamei kathay nthai puni nthai mak puni guang zauh mak ge tiki daic thauna kathay nthai biupui ganv khou tei mi tadut thaylou zauc bam kandiu khang ganv khat ta ndiulou e twna sa e. Kumna kamei rui nkhwanna zaucna bam the. Kumna taw thu laupouc pu tei atuang tadut thay bang hei kathay nthai bam pu thi ni twna guang zauc kathay nthai mak. E, sei tu nthiammei lang khwan de nzangna nthai pung e. Tingkum khat pat dat sei kum tu nthai bam pu thi ni pat zauc dat, nthailou mak dat. E, kamei nthiammei lang khwan di e. Nkun kiu nthai dat pung e. Tingkum khat patna pat zauc dat sei, tingkum kathumh zauc tang the, kathay mak khe, kathay nthai mak khe tu e. Kum tina laupouc pu tu rui, lau nkhwanna bammei, tana bammei khou tei, mi tuang tingthay the, ai tingkum kathumh zauc the, ntaw thu kathay nthai mak khe, kathay kamei nthai mak khe, gaybau ganv tho twna sa kan the. Kummei tiki lau nkhwanna bammei pu, lau taanv bammei pu tu rui, kaipouc, asei kumna thu nang khwanlou o. Ai kabang dang khou kaguam lana, duichailouna, kasiam chui lana, zauc dat ni e. Kumna asei kum talou tina, nthai mak ge tu the nang gaybau tho. Mi khou rui asei aniu para la nimei hei, Poubauhmei Jisu Khrista tuang latgiam khou rui, aniu tabui laa khang nai cho twmei aniu meic gayna zauc khou tuang e. Laupouc pu hei tadut thei laa khang guangmei ganv khou, laatow makpui ganv khou kamei takumh puni bo. Nang asei nang tuang pikuan kahaw bang gaymei linglouna tingkum pangu charuk kabang daihmei phau nkhwan taw thu kathay nthai biu khwan the, how guam pat nuh the twmei ganv khou, nang ni guang zaumei ganv khou nang tuang how bang tei nthai mak ge the. Nang lung kabiu pun de. Nang tuang kamla bang tei tingkum ruhna pangu daw ni, kabang mature sw pat la sei nkun thu suai mak nthai pun tan the twmei ganv khou, kapuang kati tina puang patna nthai nimei ganv khou kapuang tei zu ngam lana, nang guang zaumei ganv khou kathay mak bammei the. Nang lungning ni mpeyna kabiu pun e ti tuang e. Mi tei kumna Jisu Khrista rui sei aniu para saloumei thu, nang lwmloumei maansei khat swna, Khristian akhat sw lana, nang tuang gaymei tuang thay tei ai how makmei ganv khou, laupouc pu, tadut bang lingloumei pu rui kalung kabiu lana mi tuang tingthay bang tei tei gay ganv khang swmei tei kum, Ravguangc ni aniu guay tuang panty khou aniu gaymei tuang thay hei nthailou mak ge the, nthai pat mak ge the. Mi tei le khatna de ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei Ravguangc tuang expectation, verse 6 khou zauc kei the, aniu how puni. Kamei tingkum kathumh nkhwan guang the, nthai mak khe, gaybau tho, tabui sw khou mi kandih sw katuak bam nina cho, Poubauhmei Jisu Khrista rui sa kan e khou tei, lau nkhwan bammei pu ta tei. Tiki lau nkhwan bammei pu ta kakhou request sw tuang, kaipouc, asei kumna thu bam kandih ho. Ai rui kabang dang khou swn thanna kasiam chuina kasiam dammei ganv khou, nkun nganvna nthai mak ge tu the gaybau tho. Kalam thu Ravguangc rui na katuang expectation, verse 6 khou tei, kamei rui na tadut bang gaymei linglouna kathay nthai pung the twna guangmei ganv, katuang lwm gaymei, kamei rui kahawmei laa nimei tei kamei laatow mak khe na. Kum tina mi tuang parable rui dinhmei thu, Ravguangc rui na aniu ti gaymei thay tii nthailou khang, nthai pat kaniw khang kahaw e ti tuang e. Nang tuang panty khou, atuang panty khou tadut bang tei kumna, Jisu Khrista rui kahawmei ganv khou nthai mak bam nuh e. Tiki Ravguangc rui aniu guay tei khang sangna kamei nkhwan bam tuang the. Nang tuang thay gaymei tei nthai puni na. Tiki kathay tei nthai mak ge ti thu, kaipouc rui guangmei ganv khou laupouc rui gay ganvmei ramh ma, kachang baihmei mak ge ti tuang e. Kummei zaeng khou sei aniu bumaengh tuang panty khou zaumei ganv khou, aniu tuang panty khou ni Ravguangc rui na expect swmei good deed, gaymei tuang taanv, gaymei tuang latsa, Ravguangc hym tidai khang, nang tuang atuang panty khou Ravguangc tuang guangcdic hei extend tidai patmei tuang panty khou lungmei ta kamei kahaw e ti tuang e. Kummei tiki nang tuang panty, atuang panty khou asei mi tuang thay gaymei tei nang thay pang mak bammei tei thu, Ravguangc rui guangmei ganv khou aniu zakmei zauc simei phang puni ti tuang e. Sei tingkum kathumh khwan guang the, verse 2 khou zauc e the, Ravguangc tuang goodness of God, Ravguangc ram gay khou aniu how puni khou tei, verse 2 khou tei, khoutei mi tadut bang tei kathay nai puni twna guang zauc bammei tingkum kathumh tang the si. Tiki kathay khat sini how mak khe. Tingkum kathumh tang the. Ravguangc ram gay tu ni nang how puni. Goodness of God. Ravguangc thu khang sangmei Ravguangc e twmei mi khou how e. Tingkum kathumh kabang tang khwanna kathay nthai puni ni, kathay nthai puni ni, kathay nthai puni ni zauc guangmei tingkum kathumh tang the. Mi rui dinhmei thu Ravguangc rui na aniu tuang panty khou ne, nang gaymei tuang panty khou lungc dat puni ni, nang asei alat liam bam sini, nkun thu latpiumei na si lungc dat puni ni, zauc guangmei hei tingkum kanei kathumh padeih zauc guang bam nuh e. Mi khou tei Ravguangc tuang ram gay e, nang tuang atuang panty khou mi tei Ravguangc rui na mi tei khang sanglou mak khwan ni thei, asei tadut bang ta kumna gay ganv lana mei ntei nuh tuang the ti tuang e. Kummei tiki Ravguangc thu khang thaymei Ravguangc e, khang sangmei Ravguangc e ti tuang e. Ravguangc rui aniu ta kazauzian daihmei paan rui aniu khang kaganv chamei, kadaw chamei opportunity, nang khang e lunglayna guang dat kan diu, gaymei tuang taanv taanc dat kan diu. Asei kumna ta kamei pa panty khou lungc bam sini kamei akhou lunglay guang dat ri thei, kamei kathay gaymei nthai dat pung e katuang panty khou. Twmei tuang khang sangmei Ravguangc ram gay tei mi khou how e ti tuang e. Kumzaeng khou rui nzianmei nunc, sei aniu guay tuang panty khou kathay nthai makmei twmei mpeyna dangerous, mpeyna meic pingmei tuang the. Lwmloumei khat swna nang tuang atuang panty khou kathay nthai mak ki thu mi tei meic pingmei tuang the ti tuang e. Ravguangc thu khang sangmei Ravguangc tiki, tadut bam khou salou kamei lay giam tingkum kathumh kamei zauc guang kan de. Kamei thu kumna khang sangna, kumna ai rui na gay makmei tuang panty khou, simei tuang kheiliak khou lungc bam sini, Ravguangc thu ata kumna nkhwanna kuaklou dat, kuaklou dat puni de, twna nang ning bam nuh e. Hei tei rapmei ti tuang e. Ravguangc thu khang thaymei Ravguangc, khang sangmei Ravguangc de. Kummei tiki, nang rui na nang tuang thay tei nthay makna, kumna kabang tei nsa ding bammei ti thu, suai makna he will cut down. Kamei rui mi tei daw bau kan de ti tuang e. Tabui nungc si mi tuang thingthay bang di lou ni tu rumei. Kummei zaeng khou rui sei hei, verse 9 khou zauc e thei, the result of unbearing fruit. Kathay nthay makmei tuang thay kiu thu, nang tuang panty khou, khatni mi tuang tadut bang tei kathay nthay makmei zaeng khou rui, takumh kan tha, the result. Nkun kiu thu nthay pui the gay the twna sa e, verse 9 khou tei, tau thu nganv key the. Tingkum kathumh nkhwan guang timei thu, tadut bang tei tei kathay nthay pun de, nthay pun de, nang nkhwan guang tingkum kathumh guang the. Ganv pun the ti tuang the. Kalam thu kamei kathay nthay ti makna, tiki lau nkhwan bammeipu, lau taanc bammeipu tu rui, nkun kiu thu nthay pui the gay the, kaipouc. Ai nthay khang kasiamhlou puni twna sa e, kabangbi tei kasiamh lana, kagou lana, harlou lana, duichailou lana, kasiamh chuilou dat puni the. Asei aniu lwmloumei maansei nang tuang panty khou, atuang panty khou ne, sei nang tuang pastor rui, nang tuang deacon rui, nang now nang na rui, nang pui nang pu rui, nang rui paap tuang panty khou, sei lungcma lungcguangmei tuang panty khou ni, kaihoulou gutmei khou la ni, tu zang bammei khou ni, nang tuang panty tei simei tuang panty khou lungcna bammei tei, nang ta sw kasi kandiu khang, nang ta sw maan kandiu khang la ni makna, nang tuang phuamling tuang leaders nunc guay rui nang khang kalumlou bammei, nang ta counselling laalou bammei, nang khang kalumlou bammei, hei guay tei sei tadut bang nthay makmei bang ta tei kasiamh chui dana kathay ti nthay khang kasiamhlou bammei kum tuang the ti tuang e. Mi ganv khou tei nang rui na laalou mak khe thei, suai makna, the result. Kathay nthay makmei tuang phi kiu thu tabui cho tu thei, kamei kum sa e, nthay mak khe thei thu, asei kum kun, nkun kiu thu nthay pui the gay the, tiki nkun kiu nang guang zauc datmei ganv khou nthay mak ge tu thei thu, mipu tei rui daw the, gaybau ganv tho si, gaybau ganv tho. Ravguangc thu khang sangmei Ravguangc de, nang sei paap taanc bam the, nang tuang panty khou gay makmei tuang panty khou lungc lana, gay makmei tuang thay rui nang thayna bammei tei, Ravguangc thay de, zauc bam tin de. Tiki khang sangna kum bam puni de, ata kuaklou bam puni de, ring bam san tu khang la ngam mak ge ti tuang e. Tingkum kathumh tadut bang ta zauc guang lana, nkun kiu thu nthay mak ge ti thu, lau zaucna bampu, lau taanna bammeipu tei rui nganv gay ganv tho kaipouc le twna sa kanmei tei kumna, asei hei aniu guay tuang panty khou ne, Ravguangc rui aniu guay ta zaucna nkhwan lana, ai neih khat kamei gayna lungc dat pung e, gaymei tuang panty khou ngalang guan lungc dat pung e na zaucna bammei tei, kaganv ri guangmei ganv khou, tadut bang ta kumna nang ta ni ata ni gaybau puni e ti tuang e. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay, asei aniu tuang panty khou gaymei tuang thay hei nthayna lungh khang nai e ti tuang e. Gay aniu tuang thay kiu thu tabui tuang cho, zaucna bammei guay nang sei chaklou zauc. Nang tuang thay ta ti, nang tuang, nang thay nthaymei kiu tabui tuang thay nthay ne. Nguay asei zaucna bammei guay kathay nthaymei nai kani, positive tuang thay nthay bammei nai, kasa rui negative tuang thay, tu nuh makmei thay nthay bammei pey nai, taw zaucna bam gaymei aniu, atuang panty khou ni, nang tuang panty khou ni, tei Ravguangc thu mi tei tei ramei gaymei tuang thay, nang tuang atuang panty khou nthayna lungc nina e. Mi tei Ravguangc rui kahawmei e. Pikuan pouc rui, lau pouc rui katuang lau pu khou ling keylou kummei tuang kathay gaymei laatow nimei tei kum, Ravguangc rui ni aniu guay tuang panty khou gaymei tuang thay tei nthay pat kandiu khang Ravguangc rui machunmei the. Aniu tuang thay kiu tabui cho tu thei, nang nzian thaymei tuang thay nang khou nai de ti tuang e. Nzian thaymei tuang panty khou nang lungc lana, nzian thaymei tuang thay tei nai ni de. Latpiumei tuang thay tei nang thay ni de ti tuang e. Hei tang khou gay taanv taan nimei tuang, gay taanv taanmei tuang thay tei nang thay ni de. Nang ta sina silou, nang ta sina taanc malou kamei, taanloumei nunc guay ta tei kuaklou ngammei tuang thay nang thay pat ni de ti tuang e. Panguhmei khou rui na lungcsi lungcraumei ta nzianlou thaymei, kadanlou thaymei, nkhang galou thaymei, hei guay the. Nang tuang panty khou Ravguangc rui na kathay kahawmei kiu, hei tang khou ganv khat ta katiulou thaymei, ganv khat lungning tidailou thaymei tuang latsa lu swan, latsa gaymei tuang thay tei nang, nang tuang panty khou thay ni de ti tuang e. Hei tang khou rui na katitnamei tuang, maansei rui na how pat ngam makmei, mi tu ram ramei tu bam sini, mi tei nang latpiu rui na Ravguangc rui mi nuh ni tu ram ding e. Ravguangc lat tuang latdanv hei katitnamei tuang khou nganvna nang piu kei nthuihmei tuang thay tei nang khou nai ni de ti tuang. Kathay pey nai mi ta chatna ramei. Ti mi tuang thay guay aniu tuang panty khou nthay bam kandiu khang Ravguangc rui chwnmei the. Ti nang asei hei nzianmei nunc mi tuang thay guay khou nang khou nthay bam tha. Nang nzianmei tuang thay nang khou nai dai. Ramh tei latpiumei tuang panty khou nang lungcna latpiumei tuang thay kun thay bam dai. Gay taanv taanc nimei tuang, gay taanv taanmei tuang thay thay bam dai. Nang ta si rui taanc malou kamei tuang maansei nunc guay tuang kouloumei tuang thay thay bam dai. Lungcsi lungcroumei ta kadatloumei tuang thay thay bam dai. Ganv khat ta katiu thauloumei tuang, ganv khat ta lungning tina kabiuloumei tuang lat ramh makmei, lat sa gaymei, encourage swloumei tuang nang sa thaymei tuang thay nang khou nai bam dai. Katitnamei tuang khou maansei rui how pat ngam makmei tuang, hei tu ramh ramhmei dat twmei khou tei nang hei twna nang mi hei sw lang ni nin de, Ravguangc latdanv nang piu nthuihna bam dai. Mi tuang thay guay tei aniu khou nai ni de ti tuang e. Tadut bang ta tingkum kathumh nkhwan bammei kum nang ta ningkhei nkhwan bam tuang ni. Mi guay hei nang tuang panty khou mak tina Ravguangc e nei khat thu kakhou nai da pung e, kathay nthay pat pung de twna nkhwanna bammei tei. Tingkum kathumh tadut bang ta tingkhwan tangmei ganv khou gaybau ganvna mai ntei kan de. Kummei zaeng khou Ravguangc thu kazauzian thaymei de. Ai rui sei simei tuang panty khou lungcna atuang gay makmei tuang thay, tu nuh makmei tuang thay, thayna atuang panty khou lungc bam sini Ravguangc thu kumna kuaklou bam puni de. Nang ningna bam khwan ni the, nang sansimei sw puni ti tuang e. Ravguangc thu khang thaymei Ravguangc de, nzian thaymei Ravguangc de. Tiki thu kaganv rianloumei khou tei nang tuan kan ni the. Mi tei tingsaengzaeng khang nang khang ringc bam san, nang tu kuaklouna sw bammei tu ramh mak ge. Kaganv gayna laalou bam khou hei, asei tadut bang ta nkun kiu thu, tingkum makhan kazauclou khou, nkun kiu nthai pu e the, verse kiu khou, gay the, nthai mak ge the, gay ganv tho twmei kumna sei, nang tuang atuang panty khou ne last hour, tingkum khatna thu zauclou lana nkun kiu thu nang tuang panty hei nang mut bam nuh e ti tuang e. Kum zaeng khou kaganv nai bam khou nzianmei nunc guay salou nimei thu aniu gaymei tuang thay hei thay khou, gay taanv taanc khou, Ravguangc ningmei tuang panty khou aniu lungclianmei sw lana, Ravguangc hym lungcdauhmei nunc sw khou tuang the. Nang thay, athai gaymei tei nthai mak ge the thu, gaybauna mai khou pheyloumei ramhbaihmei khat si kachang mak ge. Aniu tuang panty ringcna bammei hei mai khou pheylou khang ringc bam tu ramh mak ge. Ravguangc khang kahymdai, tiilungcdai pat ngam khang, aniu tuang panty khou gaymei tuang thay, nzianlou thaymei, kadatlou thaymei, gaymei tuang taanv thay guay tei aniu tuang panty khou lungc lana Ravguangc latdanv piumei, mi tuang thay guay tei nthayna lungc kandiu khang Ravguangc rui sei aniu ta kau patlou tuang e ti tuang e. Kum zaeng khou aniu tuang thay tei, aniu tuang thay gaymei tei nthai lana, pikuan pou, samei thu Pu Ravguangc rui pianmei tuang panty khou aniu lungcmei nunc sw khou, aniu gaymei tuang thay tei lamei panty sw khou twmei zaucna bam gaymei meic guayna khou kariatlou nimei tuang the. Neih khat pikuan pou rui guangmei ganv khou katuang tadut thay nthai mak tina gaybau nimei kum, Jisu Khrista rui guangmei ganv khou aniu tuang panty khou ne, nang tuang panty khou gaymei tuang thay tei akhatna sini nthai makpui ganv khou nang ta gaybau ganv puni e. Mi tuang panty tei laatow mak khang, sei aniu tuang panty khou gaymei tuang thay tei pikuan pou rui, lau pou rui guangmei ganv khou laatowmei swna, kamei rui laa nimei, kamei rui kahawmei, kamei rui pianmei tuang, kamei rui machunmei atuang pikuan khou kathay gaymei laatow khang twna lau pou rui lingloumei tei kum Jisu Khrista rui ni guangmei ganv khou kamei pianmei si aniu guay ta howlou kaniw khang, aniu tuang panty kathay gaymei tei laatow kaniw khang, aniu tuang thay gaymei nthaymei nunc sw khou twna kariatlou nimei tuang the. Swloumei nunc guay khou kathay gaymei gayna nthaymei nunc sw kaniw tho. Amen.